Добры дзень. З надыходзячым святам усіх. Гэта Радыё Свабода. Мы пачынаем рэпартаж з аднаго з святочных мерапрыемстваў, якія запланаваны на гэтыя дні. Гэта так, як сказаў Алесь Чахольскі з кіраўніцтва КХП БНФ, гэта пролог будучага сёння заўтрашняга свята, але вельмі важное мероприятие. Партыя КХП БНФ тут каля кінатэатра «Кіеў», каля Кіеўскага скверу рыхтуецца да правядзення святочнага мітынгу, канцэрту, які вось мусіць пачацца ў 12, але арганізатары яшчэ рыхтуюць пляцоўку, наладжваюць апаратуру, размяшчаюць вось вонкавую агітацыю. Мы бачым першы плакат «100 год Беларусь навечна». І тут нядаўна залунаў першы бел-чырвона-белы сцяг, а цяпер іх ужо тры. Вось, ну, у 12 мусіла пачацца мерапрыемства, вернее, збор мерапрыемства, но я мяркую, што оно крыху, пачатак крыху зацягнецца. Тым не менш, людзі ўжо збіраюцца, падыходзяць все больш людзей, вядомыя асобы і шэрагоўцы, шэраговыя актывісты. Я бачу тут кіраўнікоў партыі Алеся Чахольскага, Уладзіміра Юхо, іншых па твары знаёмых людзей. Тут будзе канцэрт. Ужо ёсць музыкі Андрэй Мельнікаў і Зміцер Захарэвіч. Ну, чакаецца, што у 3 гадзіны выступіць вядомы бард, спявак беларускіх песен Зміцер Вайцюшкевіч. Таксама чакаецца, што будуць іншыя музыкі. Ну вось пакуль рыхтуюцца тут арганізатары да мерапрыемства. А мы можам да кагосьці падысці і запытаць. Вот, дарэчы, вот бачу знаёмы твар: Сяргей Антончык. Вядомы славуты наш дэпутат Вярхоўнага Савета, рад бачыць Сяргея Антончыка. Ну, скажыце, калі ласка, з якім настроем сёння вы прыйшлі сюды? Добрым настроем. Сапраўды пачалі святы. Яны пачалі сёння, працягнуцца заўтра. Гэта добра, вельмі добра надвор'е, як быццам Бог сам дапамагае нам, як заўжды. Калі ідзе такое свята, для нас сакральнае, і Бог нам дапамагае. Глядзіце, як прыгожа. І будем чакаем шмат людзей, чакаем спевы, чакаем свята. А што вы скажаце вось наконт слова Аляксандра Лукашэнкі? Ну, хай паходзяць, пасвяткуюць, але не трэба далучацца. Вось што, як вы пракаментуеце Ну, гэта? Ведаеце, яго стан наогул цікавы. Ён кіруе ўжо столько гадоў краінай, і, конечно, яму хацелось бы кіраваць краінай з буйнай старой гісторыяй, краіны, якая мае свае традыцыі. Але ён з другого боку баіцца гэтай традыцыі, то у гэтых традыцыях яго няма. Мы яго просто не бачым гэтай традыцыі, бо беларускасць, наша культура, наша гісторыя, наша мова — это ўсё тое, што цяперашняя ўлада абыходзіць бокам. Таму, конечно, ему і хочется, і колется, кажется. А вы згодны, вот некаторыя назіральнікі сказалі, што ну крыху ён прытармазіў гэта святкаванне, так ці не? Прошу прабачэння. Што прытармазіў ён гэта наше святкаванне дня стагоддзя БНР, магчыма, з прычыны таго, што ў Расіі адбыліся выбары, такая немалая падтрымка Уладзіміра Пуціна была праяўлена, ці з іншых прычынаў, но вот так нібыта такое ёсць меркаванне. Вы з гэтым згодны? Бо спачатку ж выдавалася так, што падавалася так, што ну нібыта все дазволена, все будзе. Я згоден з вами. Думаю, что тут вельмі шмат акалічнасцей, чаму ён так себе паводзіць, але мне здаецца, што ўсё ж такі ён баіцца вялікіх шмат людзей. Он баіцца вот этих вялікіх натопаў людзей. І он баіцца, што вот гэта агульна наша свята, яна захопіць усю краіну. Не толькі тых людзей свядомых, я разумеюць, але і просто беларусаў, якія б хацелі прычыніцца да гэтага вялікае свята. І он гэта просто баіцца, вот яго эта звериная інтуіцыя падказвае, што гэта не яго пра свята. Вы маеце на увазе палітычную такую Так, зразумела. інтуіцыю. Зразумела, што гэта не яго свята. Але ўсё ж такі ён старее, разумее, што ўсё-такі кожная краіна мае значна багацейшую гісторыю, чым тая афіцыйная гісторыя, якую от зараз ім вельмі патрэбна паказваць. Там гісторыя БССР, а як быццам мы не жылі раней, як быццам сотні пакаленняў беларусаў не змагалі за свой дом. Таму вось такая дастаткова смешная, цікавая сітуацыя. Добра, Сяргей, дзякую. Мы яшчэ пабачымся з вамі. Вам таксама. Паходзім тут. Са святам вас. Так, дзякую. Вот Сяргей Антончык, былы дэпутат Вярхоўнага Савету, які галасаваў за незалежнасць Рэспублікі Беларусь, згадаў от тыя часы, тыя дні. Я тут бачу чалавека, у якога ў руках бел-чырвона-белы сцяг. Ён першым сюды прыйшоў з гэтым сцягам, распрануў яго. І гэты сцяг, аказваецца, калісьці стаяў у дзяржаўнай установе. А вось якраз Сяргей Дубоўскі распавядае. Мы далучымся да яго расповеду. Можна далучыцца да вас? Той самай незалежнасці. Вялікі шлях. І вот зараз мы выходзім, зараз ужо Рэспубліка Беларусь, спадкаемца тых людзей, якія ўтварылі, падпісалі. Сяргей Дубоўскі, ён былы супрацоўнік гарвыканкаму, дэпутат гарсавету. Вось гэты сцяг, які ён трымае, калісьці стаяў у ягоным кабінеце. Ну, пасля таго, як прайшоў рэферэндум, змянілі сімволіку, Сяргей захаваў гэты сцяг і з ім прыходзіць на розныя мерапрыемствы. Паслухаем, што ён кажа. Гэта незалежнасць адбывалася вот тут. У людзей. Я вот подошел за сцягам, и тут одна женщина у меня спрашивает: «А что это за сцяг?» Говорит: «Это что, каталіцкае свята?» И она не ведае, люди без каранёў. Калі будуць карані у людзей, вось, гэта свята дае нам атрымаць гэтыя, ну, зразумець гэтыя карані і рухацца далей. І я думаю, калі будзе, нас не будзе, але 200 год Беларусі будзе, гэта будзе сапраўдная дзяржава без саюзных дзяржаў, без нейкіх мытных саюзаў. Гэта будзе дзяржава. Можа, тады граніц уже не будзе, бо інтэрнэт парушыць усе граніцы. Мы будзем жыць у вольнай, у свабоднай Беларусі. Скажыце, калі ласка, чаму вы вырашылі выйсці сёння і ці будзеце заўтра яшчэ на мітынг? Заўтра можа, на шэсць? абавязкова пойду. А чаму сёння выйшлі? Ну, потому что я не взял с собой. У меня есть партбилет, подписанный Поздняком в 1994 году. Могу вам сказать такі цікавы факт. 94 год я еще не дошел до Беларуси и не голосовал за Поздняка. А калі адбылося тое, што адбылося, вынікі тых выбараў, я пайшоў і взяў гэты партбілет. Ну, гэта было незвычайна, наверное. То есть, калі у людзей нешта начинает рушыцца, нейкія адбываюцца падзеі, калі людзі начинают нешта разумець, пачынаюць нешта разумець. І вось калі вось гэта будзе, все гэта будзе. Спадар Сяргей, ну а калі? Яшчэ 100 год чакаць? Ну, калі тут будзе нешта адбывацца хутчэй, то будзе хутчэй. Але ж глядзіце, вось з тых падзей 91 года, да, колькі ўжо адбылося? Больш чым 25 год. І толькі нешта начинаюць уже марзалюкі гэты кажуць. А чаму так павольна вось развіваецца эта нацыянальная свядомасць у беларусаў? Ну, я Улада замінае ці што? Не, Менталітэт такі ў людзей. Не, глядзіце, колькі год неволі, колькі год по России. Помните, то Иван IV все нищий. Вы все зводзіце да гісторыі, а сучаснасць як уплывае на гэта? Не, ну і ментальнасць людзей. Глядзіце, вот калі тады зрабілі саюз з Польшай, да, ну опять же там гэтыя соймікі, і калі кожны цягнуў одеяло на сабе, гэта. Ну, Это вы в 17-18 стагоддзе пашлі. А вот наш час, вы былы чыноўнік. Што вы скажаце, як дзяржава цяпер вось, ну, спрыяе развіццю нацыянальнай свядомасці? Ці спрыяе ўвогуле? Я таму былы чыноўнік, да, што калі былі выбары 94 года, то гэта былі сапраўдныя выбары. І большасць беларусаў сказалі: «Мы не хочам быць незалежнымі». Я вас попросил ацаніць дзеянні ўлады, цяперашняй улады по развіццю нацыянальнай свядомасці. Дык калі ўлада ад людзей атрымала мандат, У 94 годзе там же все было сапраўды, там не было фальсіфікацыі. Вы згодны з гэтым? Люди так, то есть такія люди. І гэта, калі вось гэта будзе адбывацца вельмі доўга. Ад мандат ад людзей получили тыя людзі, якія былі супраць гэтага. Вы ж Добра, разумееце? Сяргей, дзякуй вам вялікі. А вы хочаце, чтобы гэта ўлада была за тое, как? Не, я хачу, каб вы далі ацэнку дзеянняў сённяшняй улады. Не, так я ж вам даю ацэнку. Гэта дзеянне, улада робіць тое, што у людзей люди. Ну, нібыта вот зараз так на ўладу асабліва на народ не цісне, но тым не менш вось пэўныя нейкія зрухі пачаліся апошнім часам. Это пад уплывам чаго? Пад уплывам падзеяў ва Ўкраіне ці ж нешта іншае? Ну, гэта нармальнае развіццё, пакрокавае, нейкае разуменне. Бо глядзіце, і уже тыя ж чыноўнікі. Даходзіць, да, і даходзіць. Не, Але медленно. Не, и чиновники, они же не хотят быть губернаторами. То есть, они хотят быть губернаторами, они хотят быть, они же зараз здесь царьки маленькие, ну, маленькие, большие, ну, разные, да? И они же тоже не хотят быть под тым царем. И они хотят быть под гэтым. И они разумеют, что только вот гэта дае им нешта. Вось. А уже люди павінны вырашаць, як ім жыць. І як адстойваць свае права. У іх іншы сцяг. У іх тут чырвона-зялёны. От, дарэчы, адна жанчына сюды прыходзіла з чырвона-зялёным, но потым яго згарнула чамусьці. Ну, так ён же дзяржаўны зараз. Ён же дзяржаўны. Ну, уже некаторыя прадстаўнікі дзяржавы прызнаюць, што так, БНР это быў першы крок, потым вот БССР. Ну, аб тым же. Так вось, понимаете, БССР не быў першым крокам. Не быў першым. Я кажу, уже прызнаюць, што БНР першы крок. Гэта бальшавікі зрабілі, бо БНР зрабіў так, што ўжо нельга было, чтоб Беларусь была Россией. Бо тады ж, это ж надо шмат читать. Вот сейчас презентация была книжки, да, которые мы были, ну, там, где это там. Ясно. Вы читаете. Да. Ну, да, и там вот видно, тады, глядзі, абвяшчалі незалежнасць. Литва, Польша, Латвия, Молдова, Грузия, все тады из-под царизма. И хотели Добра, быть спадар самостоятельными. Сяргей, добра, дзякуй вам вялікі за ваш расповед, за ваше меркаванне. Мы пойдзем сачыць, што тут адбываецца, бо тут, хутчэй за ўсё, уже хутка пачнуць выступаць. Да. А мне вядома ад Алеся Чахольскага, што тут мусяць зачытаць заяву Зянона Пазняка. І я хачу Чахольскага нешта спытаць наконт гэтай заявы. Алесь, можна да вас? Добрый дзень, Алесь Чахольскі, сакратар, Адказны сакратар. Адказны сакратар управы КХП БНФ. Віншуем вас з надыходзячым святам. Всіх вас таксама. Нават уже мы чулі такое, што ўжо можна віншаваць, бо 24-го пачалося это паседжанне, якое раніцай 25-го прывяло да абвяшчэння незалежнасці. Трэцяя уставная грамота была зачытана. Алесь, мне вядома, што у вас падрыхтавана заява Зянона Пазняка, лідара апазіцыі Беларускага народнага фронту у Вярхоўным Савеце, аднаго з лідараў цяперашняй апазіцыі з замежжа. Ну, я, конечно, не буду торопиться, не буду просить вас раскрыть сэнс этой заявы, але скажите, калі ласка, вы ж чыталі, пэўна, гэта больш такі аптымістычны дакумент, да, віншавальны, святочны, ці, як заўсёды ж, пра шматлікія праблемы беларускай нацыянальнага адраджэння? Святочны, віншавальны і святочны. І ведаеце, сёння наш вот гэты мітынг і канцэрт. Перад гэта была вялікая канферэнцыя 17-го. Удзельнічалі некалькі дактароў навук, гісторыкаў, кандыдатаў навук. Мы провели это самое, вот тут у Менску эту конференцию. Больш за 200. Каб нашы гледачы, Андрей, там туды мы, калі ласка, вот туды стань. Вось, Гледачы бачылі, што і нас тут ведаеце, правялі эту добрую вельмі эту канферэнцыю. Вось, прысутнічала больш за 250 чалавек. З розных рэгіёнаў папрыязджалі людзі спецыяльна, чтоб это паслухаць. Вельмі цікавыя былі даклады у нашых гісторыкаў, разнастайныя, актуальныя, якраз па гісторыі таго, як адбывалася, як это ўсё ўплывала. Это было 13. Это было 17, 17. 17 у тую суботу, а вот сегодня 24 мы проводим митинг и концерт. Это пролог до вялікага такого больш это самое канцэрта каля оперного тэатра. Але, ведаеце, святкаванне не заканчивается только 25-м. Это святкаванне будзе ісці цэлы год, і мы таксама запачаткавалі ідэю, это ідэя Зенона Станіславовича Пазняка, это ідэя Барысавых каменёў, як да гэтай даты па ўсей Беларусі усталяваць камені, прысвечаны стагоддзю БНР. Значит, наша партыя зараз узгадняе гэтыя все пытанні з Мінгарвыканкамам. Мы рыхтуем тэхнічна, камень уже это робіцца. Вось, І дзе ён будзе усталяваны? Значит, мы падалі заявку на сталяванне яго каля тэатра Янкі Купалы та сама, у гэтым скверы. Вось, і везем на кон гэта. Інстытут гісторыі даў добрае заключэнне по этой дате. Ну, праходзім пэўныя працэдуры. Там і мастацкая рада будзе, ёсць скульптар, ёсць будзе это самае і, ну, мастак. Зразумела. Ну, а заўтра вы удзельнічаеце ў мерапрыемстве. Мы вітаем канцэрт і удзел. Мы та сама, святкаванне працягваецца. Скажыце коратка, што будзе на этой пляцоўцы, вот чаго чакаць нашым гледачам, можа, хто не далучыцца да вас? Значыць, ну, людзі збіраюцца, як вы бачыце. Будуць і прамоўцы, будзе дадзена палітычныя ацэнкі гэтым падзеям стагоддзю БНР. І будзе, конечно, і канцэрт, і вершы, все, што, так кажуць, у святочны дзень все будзе. Спачатку мітынг, потым канцэрт ці ў перамешку? Все будзе, як кажуць, на працягу і выступы, і спевы, і вершы. Такі святочны пірог. Добра, дзякую яшчэ раз, вас са святам. І вас Міхоцем. таксама. І вас. Гэта быў Алесь Чахольскі, адказны сакратар партыі КХП БНФ, якая ёсць заяўнікам, арганізатарам гэтага мерапрыемства, пралога, як сказаў Алесь Чахольскі, да заўтрашняга свята, якое мусіць аб'яднаць свядомых беларусаў, стагоддзя БНР. Я нагадаю, Радыё Свабода, мы вядзем наш рэпартаж з пляцоўкі каля кінотэатра «Кіеў». Это называется Кіеўскі сквер. Дарэчы, вось я бачу, што прыйшоў сюды ўжо, а вот я бачу Юрася Губарэвіча з руху «За свабоду». І мушу адзначыць, што звычайна ну, апошнія гады так складвалася, што на мерапрыемстве КХП БНФ, ну, как-то не прыходзілі прадстаўнікі іншых таких знакавых арганізацыяў, але вось сёння мы бачым вас. Юрась, добрый дзень. Віншую вас са святам. У вас нейкая нарада, можна да вас далучыцца, оторвать вас можна? Такая сяброўская размова хутчэй. Мы бачым вас на этом мерапрыемстве. Что это значит? Бо мы тут адзначаем, што апошнім часам на нейкія мерапрыемствы КХП БНФ не прыходзілі лідары і другіх арганізацый. Зараз вось тут мы вас бачым. Чаму? Ну, неправда, што не прыходзілі. Вось традыцыйнае мерапрыемства на Дзяды, заўсёды ўсе збіраюцца разам, заяўнік КХП БНФ, там, тым не менш. Ну, а тут ужо тым больш няма чаго дзеліць, хоць часам вот в інтэрнэце можна прачытаць, чаму эта апазіцыя тут ізноў пайшла некалькімі калонамі, нехта ў суботу, нехта ў нядзелю. Но Так, у меня таксама падалося ўражанне, што КХП БНФ асобна, а іншыя асобна, але, оказывается, яны будуць далучацца заўтра, а ўсё вы сёння далучаецесь да іх. Тое, што я тут, сведчыць, што для мяне гэта тая дата, якую мы не дзелім. І арганізатары сённяшняга мерапрыемства сказалі, што это такі своеасаблівы пралог перад мерапрыемствам, якое будзе ў нядзелю каля опернага тэатра. Таму мы все разам святкуем 25 сакавіка, Дзень волі. Тут реально это не тая дата, якая можа падзяліць, это дата, якая аб'ядноўвае. Скажите, калі ласка, вот у меня такая думка возникла. А ведь один з пунктаў таких, по якіх идут грамадскія спрэчкі вот наконт заўтрашняга мерапрыемства, это вот этот вот ланцуг милицейский, там, рамки, загон, як некоторые люди кажуць, что не пойдем в загон. Мы бачым, что тут заявленное мерапрыемства дазволенае, але тут няма ніякіх рамак, няма ніякага загону. Хіба немагчыма было дамовіцца у такім же фармаце праводзіць вот заўтрашнюю акцыю каля опернага тэатру? Ну, я думаю, што міліцыя пралічвае розныя варыянты. Вось калі мы з імі размаўлялі, мы некалькі разоў мелі сустрэчу з фактычна гарадскім кіраўніцтвам. Было бачна, што вось гэтыя рамкі і кантроль яны прадыктаваны не спробай неяк абмежаваць удзельнікаў, іх перамяшчэння ці праход на пляцоўку. Хутчэй за ўсё, акцэнт на пытанне бяспекі. Бо тое, што прагаворвалась, ці мала хто можа прыйсці ў такі натоўп, з якой правакацыяй, з якімі рэчамі не То есть яны сыходзяць з таго, што там будзе нашмат больш людзей, так? Напэўна, яны сыходзяць з этого, першую чаргу, і па-другое, канешне, у вялікім натоўпе падобныя правакацыі вельмі цяжка кантраляваць. Таму нікому б не хацелася, ні нам як арганізатарам, першую чаргу, я думаю, што ні гарадскому кіраўніцтву, ні кіраўніцтву краіны, каб нешта здарылася ў гэты дзень. Таму гэтыя меры бяспекі трэба прыняць як, напэўна, як належнае, тым больш што ў беларускай практыцы это ўжо далёка не першы год, і людзі збіраюцца на святочнае мерапрыемствы каля той жа самай ратушы і праходзяць, калі это нагляд толькі крупнагабарытных рэчаў і просто нейкія незаконныя, забароненыя прадметы, там, колючыя, рэжучыя, іх нельга праносіць. Ну, это не створыць вялікіх праблем для ўдзельнікаў. Добра, дзякую, Юрась. Сцягі праносіць можна, вуды праносіць можна. Пра ваду вы казалі нават, што можна. Ваду можна, 0,5 літраў празрыстай тары, але на месцы будзе арганізаваны фудкорт, будзе і вада, і ежа, таму вот Па тэрмасах дамовіліся? Металічныя тэрмасы, на жаль, не, но ізноў это стандартны падыход, бо іх немагчыма прасканіраваць, немагчыма даведацца, што там унутры. Таму я спадзяюсь, што якраз вот тут мы самі зацікаўленыя, каб шмат людзей прыйшло сем'ямі, з дзецьмі, і яны разумелі, што яны на бяспечнай тэрыторыі. Дзякую, Юрась, дзякуй. Гэта быў Юрась Губарэвіч, і мы з ім гаварылі пра меры бяспекі на заўтрашнім мерапрыемстве, мітынгу, канцэрту каля опернага тэатру. Вот, дарэчы, да этой размовы вот мы бачым тут фактычна такую двух міліцыянтаў я бачыў у форме, гэта прычым супрацоўнікі ДАІ. І ну, купка кіраўнікоў міліцыі грамадскай бяспекі, вядомы спадар Герашчанка тут ёсць. Потым тут хадзіў таксама у цывільным кіраўнік менскага АМАПу. Але ну, как-то не кідаецца ў вочы шмат міліцыянтаў, шмат вот этих людзей у цывільным, як звычайна на акцыях. І мы бачылі толькі адзін невялікі аўтобусік там далей схаваўся ў дварах. А іншых таких вот как бы супрацоўнікаў праваахоўных органаў, якія б тут падтрымлівалі парядак, мы пакуль не бачым. Ну, дарэчы, тут вось мы бачым, што людзей пакуль уже больш, конечно, уже больш за 100 чалавек. Ну, все праходзіць спакойна. Люди збіраюцца, фатаграфуюцца, вітаюцца. Шмат хто, відаць, з дзядоў не бачыўся. Людзі з задавальненнем сустракаюць знаёмых. А тым часам арганізатары акцыі, наколькі я тут магу зразумець, працягваюць рыхтавацца. Яшчэ нават не усталявана гукаўзмацняльная апаратура. Вось несуць калонкі, якраз то, што згадаў. А то вот таго бусіка привезли колонки и несут сюды, усталюць, видать, на этот барьерчик. Шматпакутная аппаратура на шматлікіх акцыях 90-х гадоў, потом пачатку 2000-х вакол апаратуры ўзмацняльнай заўсёды нейкія жарсці адбываюцца, заўсёды спыняюць, забіраюць. Но эта акция дазволеная, таму удалось арганізатарам спакойна правесці сваю апаратуру. Яна будзе усталявана і будзе дапамагаць праводзіць акцыю больш гучна, больш унушальна. А можа, мы падыдзем да каго-нибудь з маладых людзей. Вось я бачу маладых людзей. Маладыя людзі, не сыходзьце, калі ласка. Радыё Свабода, Алег Радзіловіч. І мы хацім да вас, да. Ну, представьтесь, калі ласка. Андрей, мы сёння прыйшлі пабачыць свята. То есть вы не проста мінакі, вы Не, прыйшлі мы не свядома. мінакі, мы менавіта Андрэй. мэтанакіравана Павел. ішлі на свята. Павел Вера. і Вера. Ну, калі ласка, скажыце. Ну, З якім пачуццем, што вы хочаце тут? Святочнае пачуццё, 100 год Беларускай Народнай Рэспублікі. А што ж гэта за Беларуская Народная Рэспубліка такая? Ну, гэта наша дзяржава, першая спроба нашай дзяржаўнасці, спроба. Вось. Выдатна, 5, Андрэй, дзе вы вучыцеся? Я ўжо скончыў універсітэт Скончыў, і вось, ну, заўжды цікавіўся гісторыяй Беларусі. І То есть вы лічыце, што гэта была менавіта спроба дзяржаўнасці, Так. не проста так, да? Так. Не грамадская арганізацыя. Не, яшчэ паўнавартаснай дзяржаўнасці, на жаль, не было на той момант у тых умовах, але гэта была спроба, якая дала штуршок для будучыні. І ну, як кажуць, што без БНР, без Беларускай Народнай Рэспублікі не было б ужо пасля і БССР і сучаснай незалежнай Беларускай Рэспублікі. А чаго не хапіла БНР, каб стаць сапраўднай дзяржавай? Ну, асабіста я лічу, што не хапіла менавіта ўзброеных сілаў, войска не хапіла і міжнароднай падтрымкі. Каб была падтрымка, Былі ж ужо прызначаны дыпламаты, былі спробы, так, да? Так, былі спробы, але не хапіла войска, каб бараніць сваю незалежнасць. Случакі адні, яны, на жаль, ну, былі не ў стане гэта ўсё на сябе выцягнуць. І было это ўжо праз год. Было праз год ужо, прайшоў час, нават праз 2 гады, калі не памыляюсь. Вось, і А грошы былі ў БНР? Грошы, ну, складана сказаць, я гэтым пытаннем так не цікавіўся, але падазраю, што былі, напэўна. Ну, урад же быў. Быў урад. Ну, калі казаць, што як дзяржава, то яна усе інстытуты былі сфармаваныя, як мне здаецца, для дзяржавы. Толькі не хапіла. Міністры былі, так, Міністры адукацыя былі, пачалася. Адукацыя была, так. Не хапіла толькі падтрымкі міжнароднай і войска. Вось. І, здаецца, ўсё. Добра, дзякуй, Андрэй. Зараз выйшла кніга у бібліятэцы Радыё Свабода пра БНР, аўтар Сяргей Шупа, то ведаеце, да? Вот пачытаць можна, там сёння цікава ўсё это. Так. Можа, ужо гарталі? Не, яшчэ не гартаў, на жаль, але хацеў патрапіць на прэзентацыю, ну, не атрымалася. У інтэрнэце У паглядзіце. інтэрнэце, так. Ці звяртайцеся да нас, мы вам падорым. Добра, дзякуй. Што, можа, вы скажаце? Я не ведаю, што вам адказаць. Я падтрымаю свайго сябра і насамрэч хачу паглядзець канцэрт, які будзе адбывацца. І вельмі інтарэсна, што будзе. Нагадайце, я забыў, як вас завуць? Вера. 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 Вы вельмі прыгожыя, вы будзеце ўпрыгожаннем этого свята. Заставайцеся да канца. Вы ведаеце, што тут будзе выступаць Зміцер Вайцюшкевіч? Да, Хочаце яго пачуць? абавязкова. І Вы яго Тодара чакаеце? Кашкевіча яшчэ хацім. Ага, ну, добра, поспехаў вам. Добрага Дзякую. настрою. Да пабачэння, дзякую. Са святам яшчэ раз. Угу, да, то оно у нас. Угу. Так, сейчас мы пойдем еще одних людей. Вы маглі бы прадставіцца, сказаць, што вы тут робіце, ну і как-то выказацца наконт гэтага мерапрыемства. Калі ласка, з вас пачнем. Ой, ну проста студэнт, вось прыйшоў паглядзець, пабачыў, што канцэрт будзе, вось цікава. Тым больш, што да Дню Волі таксама. А ваша імя — это секрет, вы баіцеся адлічэння? Алесь, не баюся. Не баіцеся адлічэння, Алесь. А дзе вы вучыцеся, калі не секрет? А, у БДУ. Вось. Журфак, філфак, гістфак. Ці вас падаслалі? Дзе вот ёсць патрыёты Беларушчыны? Ну, патрыёты паўсюль ёсць. Ёсць? Так. Ну, я бліжэй да літаратуры і гэтага ўсяго. Вось. Так, Алесь прадставіўся. Вы Максім, Максім. Таксама студэнт БДУ, толькі ўжо цікаўлюся філасофіяй. Вось. А навошта мы тут? Ну, таму што гэта свята, і мы вось сваімі постамі жадаем яго падтрымаць у большасці. А што чакаем, вось не ведаем пакуль што. Тут. Там маладыя людзі казалі, што чакаем Змітра Вайцюшкевіча. А, Змітра Вайцюшкевіча. Так, яго чакаем. Але вось пакуль нічога не бачна, пакуль няма ніякага руху, але. О, Вайцюшкевічу 3 гадзіны мусіць быць. А да этого тут мітынг і спевы уже, Зміцер Чагарэвіч, такі бард ёсць, Андрэй Мельнікаў, вядомыя барды. Вось яны тут уже чакаюць з гітарамі, усталяванай апаратуры. Дзякуй вам вялікі. Дарэчы, так у вас дэкан Гігін? Так. Ну і як у вас там ідзе працэс? Ну, пакуль ёсць нейкая аргументацыя, ўсё нармалёва. Гігін усё ж такі гэта такі чорны рытар, таму мы можам неяк знайсці агульную мову, але, ну, насамрэч нейкіх, ну, як гэта казаць-то, нейкіх слова, нейкіх санкцый. Праблем няма. Ну, не тое, што праблем, нейкіх санкцый супраць таго, што ты там размаўляеш на мове ці маеш актыўную грамадзянскую пазіцыю, няма, так. Вось, тым больш, калі ты можаш гэта аргументаваць. Я вам параю, я яго ведаю. Калі у вас узнікнуць нейкія спрэчкі наконт БНР, трэба быць вельмі добра падкованым, бо ён так недрэнна падкованы ў этой справе. Таму вось вы там с вашим сябрам Алесем больш кантактуйце, каб у вас был багаж такіх гістарычных звестак, пэўных спасылак, і тады вы сможете з ім добра спрачацца. Так, гэта дакладна, таму што, ну, я меў ужо некалькі спрэчак з ім, але, ну, шчыра кажучы, ён усё ж такі, паколькі ён чорны рытар, ён робіць выгляд, што ён падтрымлівае ці не падтрымлівае, ён стаіць. Ну, мы ж зараз не пра яго, в принципе, па якому рахунку. Мы пра тое, што ідзе вот этот вот, уже пачалася такая грамадская спрэчка паміж адной лініяй і другой. Адны кажуць, што не, БНР это была няўдалая спроба, другія кажуць, не, БНР это была першы крок да дзяржаўнасці. І, відаць, вот тут, каб сапраўды спрачацца за сваю пазіцыю, трэба добра ведаць тое, што было, так? І ваша чарга. Добрый день. Дар'я меня зовут. Дар'я. Таксама студэнтка БДУ. Чаму я тут? Цікаўлюся беларускай літаратурай, культурай, ну і, вядома, гісторыяй. Таму лічу, што павінна быць тут. Это вам родное. Родное. Павінна быць тут сёння і каля опернага тэатра заўтра. Да, беларускай мовай вы карыстаецеся паўсюль і ўвесь час ці так выпадкова на некаторых мерапрыемствах? З сябрамі па-беларуску, у хаце з роднымі па-руску. Дзякуй, Дар'я, дзякуй. Ну, рады вас пабачыць тут. Таксама вы вельмі прыгожыя, мы будзем бачыць вас тут як прыгожыня этого свята. Дзякуй. Поспехаў вам. Так, працягваем нашу размову. Ну, а ваши сябры? А мерапрыемствы, якія праходзяць тут каля Кіеўскага скверу, каля кінатэатра «Кіеў», звычайна не вельмі шматлюдныя. Я заўважыў, мне даводзілася тут весці рэпартажы, і я заўважыў, што мясцовыя жыхары, можа, в силу таго, што тут пэўны нейкі кантынгент узроставы ці іншых прычын, ну, как-то не асабліва, так сказать, не бягуць на падобныя мерапрыемствы, каб паглядзець, што тут адбываецца. Да? Бо, ну, звычайна, вот я згадваю, прыязджаюць людзі з бел-чырвона-белымі сцягамі па месцах Слуцкага паўстання, дзе-нибудь там вёсках Грознага, і ўсё ж такі людзі з калыскамі, там, дзе маці ці нейкія бабулькі падыходзяць, ім цікава, вось, зноў прыехалі. Ну, тут как-то вот інакш все складваецца, бо, конечно, сталічныя жыхары, яны больш разбэшчаныя рознымі мерапрыемствамі і ведаюць, што это такое. Тым не менш, людзі збіраюцца, уже больше двух сотен, здаецца, тут прыйшло. Працягваецца вось усталяванне апаратуры, і самыя моцныя, самыя такія трывалыя трымаюць вот этот баннер «100 год БНР. Беларусь навечна». Так, заўтра будзе адзначацца стагоддзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, што прывяло да адраджэння дзяржаўнасці беларускага народу. І гэтыя людзі, якія тут сабраліся, будуць адзначаць стагоддзе гэтай даты. Тут усталявана ўжо скрыня, збіраюць людзі ахвяраванні. Дарэчы, вось партыя КХП БНФ распавяла, што яны вядуць краудфандынг, это збор грошай. Першае вот на усталяванне памятнага каменя да стагоддзя БНР. Вось Алесь Чахольскі нам расказваў, што ён будзе усталяваны ў парку каля тэатра Купалаўскага. І другі, это ёсць рахунак у Беларусьбанку, вось на сайце Народная партия орг, этот сайт КХП БНФ, можно знайти все эти лічбы этого рахунку, і хто захоча, можа пералічыць грошы. І таксама збіраецца, абвешаны збор сродкаў на рэалізацыю праекта «Народны мемарыял Курапаты». Арганізатар Алесь Чахольскі, да якога мы падыходзілі. Он вядомы актывіст, непасрэдна вось, шмат робіць па Курапатах. Я его хацеў пра гэта спытаць, але пытанне мы зададзім яму пазней. А я тут бачу цікавага чалавека, недаўняга сядзельца нашых турмаў. Ці можна, Міраслаў, да вас наблізіцца? Павіншаваць вас? Да. Назовитесь, калі ласка, для Радыё Свабода. Міраслаў Лазоўскі. Міраслаў Лазоўскі, так, прадстаўнік таго легендарнага Белага легіёну. Год таму ў гэты час вас ужо трымалі, так? Так, конечно. Дзякуй Богу, што гісторыя не паўтараецца. На свабодзе нашмат лепей. Так, да. Згадайце ўсё ж такі вось той момант, калі вас затрымалі, прывезлі дадому, быў нейкі там ператрус, вы сидзелі, з вас капала кроў, это так і было? Так і было. А чаму? Што вас тады пабілі? Нос разбіты быў. Пры затрыманні нос паламалі. Вы супраціўляліся? Я ж ад пачатку не ведаў, хто гэта такія. Это былі, как бы, без пазначак. Ось, таму я не выходзіў так ад пачатку з машыны. Потым, калі я ўжо пабачыў аднаго на бронекамізэльцы там надпіс КДБ, тады всё. Всё, ўжо выйшаў. То есть такого фізічнага супраціву у вас не было? Тым не менш, силу ужили, нос побили и сломали, так? Ну да, трошкі так это покапало. Вы так по-мужчински, кажется, трошкі. На самом деле, это, наверное, не трошкі. Да нормально все. Рассказывала ваша жонка, что вы сидели, целая лужина была крови под вами. Ну да, затерли, все нормально. Затерли. Добра. Спынілі вас тады, затрымалі. Чаму потым не вызвалілі адразу? В чым праблема? Ну як, чаму адразу не вызвалілі? Таму што всё это тэма ж цягнулась вон колькі месяцаў. 3 месяца, і потым яшчэ, а вся гісторыя амаль год заняла. Так То есть абвінавацілі вас у тым, што вы нібыта там падрыхтавалі ўжо нейкае вайсковае фармаванне, да? Нейкае вайсковае фармаванне мы хацелі зрабіць. А што насамрэч вы хацелі зрабіць? Што вы фармавалі? Нічога не фармавалі. Быў жа нейкі Белы легіён, была нейкая група. Па-першае, Белы легіён быў дастаткова даўно, а па-другое, просто са знаёмымі, з сябрамі там мы займаліся спортам, всё. Но это был нейкі патрыятычны начыннем? Не, безумоўна. Так. Паміж сабой заўсёды ж хлопцы размаўляюць, калі нечым займаюцца. Ось. Натуральна, што сярод нас былі толькі прыхільнікі Беларусі, беларускія патрыёты. Іншыя у нас... Вось я до этого веду, так что? Іншыя у нас абсолютно, как бы, в наших кампаніях не затрымліваліся. Вось я до этого веду. Так все ж таки вы лічыце, што беларускіх патрыётаў трэба рыхтаваць і да абароны сваёй айчыны? Безумоўна. Па-першае, калі чалавек патрыёт, то он апрыоры павінен рыхтавацца да абароны сваёй краіны, дзяржавы абавязкова. Таму што свет такі, што вайна можа пачацца, мы бачым, што Паўсюдна ўзнікаюць збройныя канфлікты, і калі дзяржава не можа супраціўляцца, то яе паглынаюць суседзі. Вось. Просто Вы можете назвать прыклады вот ближайшие. Я просто не хочу сам их выказывать, но Ну, вот глядзіце, это той самы прыклад з Украінай. Так? Ну, вось. Это тое, што блізка да нашых межаў. Паглядзіце, што адбываецца в Сірыі. Вось. Там ее там, ну, скажем так, дужа шмат зацікаўленых бакоў, якія раздзіраюць Сірыю там на, ну, уже разодрали. Все, уже На кавалкі, разодрали да? на кавалкі, там, я уже не ведаю, там, асабліва там, не лічыў, на колькі кавалкаў, але, ну, реально ж краіну разодрали на, як, вот, ну, як тузік грэлку. Вось. Таму патрыоты апрыоры павінны вось, ну, падтрымліваць належным маральным і фізічным сябе стане, каб у выпадку чаго стаць на абарону сваёй краіны. Таму што, ну, в гісторыі ніколі так не было, што, ну, тут згадайце нават тую самую там гісторыю конца Речи Посполитой, да? Была прафранцузская партия, была пророссийская партия, проавстрийская, пропрусская, да? Толькі, У выніку не стала толькі дзяржавы. Патрыятычнай партыі не было, і вось і разадралі зноўку, все падзялілі, суседзі прыйшлі, а добрыя суседзі заўсёды будуць, это без Якая ваша парада вот беларускай цяперашняй уладзе, каб захаваць незалежнасць? Што ім трэба рабіць? Ну, каб Беларусь была беларуская. Ну. Разумеюць яны это ці не? Ці ў іх можна іншае? Можа, разумеюць, но інакш. За все, што мы трошкі па-рознаму это разумеем, таму што ёсць там Беларускі патрыятычны саюз моладзі, ну, я просто не ведаю, ну, наколькі там реально, Шчыра. Да, наколькі это шчыра, вось. Ну, потому что, ну, хочется спадзявацца, што там насамрэч ёсць сапраўдныя патрыёты. Вось, але, ну, неяк так асабістага досведа вот, Выглядае як камсамол, да, як нейкая пляцоўка для кар'еры, да? Да, тут ж такі кар'ерны ліфт. Вось. Ну, можа быць, это не насамрэч. У пэўнай ступені гэта патрэбна быць. Ну, можа быць. Можа, таму што вот, скажем, есть пэўны крызіс у маладзёвых арганізацыях, такіх як Малады фронт, Моладзь БНФ. Это якраз таму, што у іх якраз няма вот этого кар'ерного ліфту. Цалкам верагодна, што вы правы, што, ну, Партыі у нас как бы атрымаліся несістэмныя, все па-за палітычным працэсам рэальным. Маем, што маем, але в прынцыпу, ну, як бы, не гледзячы на тое, чаго б, якую канкрэтна канфігурацыю хацелі б бачыць, напрыклад, мы з вами, але в прынцыпу галоўнае, каб захавалась так, краіна Беларусь. Вось. Астатняе ўжо это ну, больш дробныя хібы, якія можна, скажем так, якія ёсць шанец адрамантаваць, калі будзе асноўная, будзе краіна. Вось. Добра, Міраслаў, добра, дзякую вам вялікі. Поспехаў яшчэ раз вас надыходзячым святам. Да пабачэння. Гэта быў Міраслаў Лазоўскі, колішні арганізатар Белага легіёну. Такая была арганізацыя ў пачатку 2000-х гадоў. Она ўжо не зарэгістраваная, но год таму Міраслаў, таксама іншыя 30 амаль актывістаў, у тым ліку і маладзёвых арганізацый, но большасцю былых актывістаў Белага легіёну, былі затрыманыя, былі абвінавачаныя спачатку у падрыхтоўцы забурэнняў, потым у фармаванні нейкага незаконнага вайсковага аб'яднання, але гэтыя абвінавачанні все потым рассыпаліся, і людзей улада мусіла павыпускаць улетку, а яшчэ праз некалькі месяцаў увогуле і справы до конца года все справы былі закрытыя. І зараз некаторыя з актывістаў, як вядома, дамагаюцца нават кампенсацыі ад уладаў за адседжаныя у вязніцах тэрміны. Но пакуль не ўдалося нікому этого дамагчыся. І хутчэй за ўсё не ўдасца, бо вядома, як на это рэагуе ўлада і беларускія суды. Ну, а мы, што мы тут бачым? Мы бачым той самы марудны даволі працэс падрыхтоўкі да свята, якое ўжо мусіла пачацца ў 12 гадзінаў. Па-ранейшаму людзі стаяць, абмяркоўваюць. Ну, я бачу, што людзі не сумуюць. Шмат хто тут что-то абмяркоўвае, спрачаецца. Людзі задаволеныя атмасферай, якая тут пануе, тым, што ёсць магчымасць сустрэцца, пагаварыць, адчуць сябе ў асяроддзі людзей. Да, вот мы бачым маладога чалавека с... Что у вас такое, ласка? Далі спеўнік з гімнам «Магутны Божа». Магутны Божа. Вы будете спяваць? Конечно. Назовите, ласка, Радыё Свабода, Алег Груздзіловіч. Мы вядзем рэпартаж тут напростава. Прыехаў на святочныя выходныя ў Менск. Откуда вы приехали? З рэгіёну. Ну, я ўвогуле ў маленькай вёсачцы жыву, назіраю за ўсей гэтай нацыянальнай тусоўкай праз інтэрнэт. Ну, але... Ну, хоть вёсачку назовите, или не район. Абольцы, Талачынскі раён. Выдатна гучыць. Ну, вось, прыязджаю кожныя выходныя ў Менск на 25 сакавіка. Ну, вот апошнія 3 гады гэта выпадала на выходныя ў асноўным. А что слабо у Абольцах учыніць некую манифестацию? Я недавно читал на «Нашей Ниве», такие есть там корреспонденция, ён Печенко, и он узгадывал, як в 90-х, в конце 90-х годов проводил свою вёске, это такая вёска Красная, Каравического района, и он провел шествие БНРовское. Вот, с под бела-чырвона-белымі сцягамі. Вот у вашай Абольцы такое магчыма? У нас гэта малаверагодна. Колькі размаўляў са сваімі знаёмымі, у асноўным у рэгіёнах зараз савецкі такі меркаванні пануюць у асноўным. Што таскуюць па СССР? Дужа, я б сказаў. Ну, там узрост. СССР я все ім муруецца, да? Вось. Заўсёды гэтыя разважанні аб тым, як добра там жылося, нейкімі такімі стэрэатыпамі мысляць. Ну, там немагчыма. Там ужо людзі такія ўжо так, ну, ўжо складана будзе пераканаць. А скажите, вот ваши Табольцы, вымірае вёска ці как-то Конечно, конечно. Ну, умовы жудасныя. Что значит жудасные? Ну, у сэнсе, што павальнае п'янства сярод насельніцтва. Там маладых мужикоў пасчытаць, падлічыць не складана. І з іх большасць, конечно же, п'е. А што, няма працы, няма нейкай перспектывы? Праца, а якая там праца? Калгас, які... Якія заробкі? Вось механізатар, колькі атрымлівае? А большую частку году яны зарабляюць мінімалку. Добра, калі яе зарабляюць. То есть у нейкі сезон там на жніве они еще больш-менш У атрымаюць. 16 годзе яны ўвогуле 4 месяцы не атрымлівалі заробкі. Ну, там жудасныя умовы. Ну, хоць 100 рублёў, 200 атрымліваюць? Ну, я кажу, мінімальна, колькі зараз? 280 мінімальная, калі не памыляюся. І жонка на ферме той самой, да? Конечно. Ну, гэта апошні час там новы старшыня калгасу з'явіўся, ён і крыху там яшчэ неяк дысцыпліну навёў, а ўвогуле ўсё роўна жудасны стан. Там ніякай інфраструктуры няма. Таму моладзь з'язджае. Вось. Конечно, там няма ім працы. Ну, адвучацца яны недзе, прыедуць, і што? Калгас, школа, куды там дзяцей амаль ужо і не ходзіць. А хто спрабаваў у вас стаць фермерам, взять зямлю? Ну, я Сваю не, гаспадарку наладзіць? Я не чуў аб гэтым. Калі можа нехта і ладзіць, то гэта неафіцыйна. Таму што мне здаецца, калі яны будуць плаціць падаткі, рабіць усё як трэба, ну, это... Не, у нас землю нельзя так придбать, да, купить, але можна там, звярнуўшыся ў выканкам. Ну, гэта марудна, гэта шмат усялякіх інстанцый, падаткаў, праверак, і калі гэта хто гэтым і займаецца, то неафіцыйна, наколькі я ведаю. А так людзі жывуць з агароду і вось этой невялікай заробку. Да? Так. Ну, складана. Добра, а вы вучыцеся? Працую. А працуеце ўжо? І Я кім? ў той вёсцы працую па размеркаванні лекарам. У нас жа ёсць амбулаторыя сельская, вясковая. Ну, там працую. Вы медычны інстытут закончили? Так. Ну, добра. Так вы там на вёсцы паважаны чалавек. Ну, наколькі магчыма. Добра, дзякую. Как вы адрэагуеце на мою просьбу спеть вот кавалачак «Магутнага Божа»? Вы памятаеце мотив? Мабыць, і Ну, давайте без разом. спеўнічка. Давайте разом, давайте. Магутны. Нават без спев. Ну, давайте со спеўнічкам. Ну-ка. Давайте. Магутны Божа. Не, мы споем. А, Три, четыре. Магутны Божа, уладар сусветаў вялізных, сонцаў і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай рассып праменне свае хвалы. Добра, дзякуй вялікі. Чые гэта словы? Шчыра кажучы, я Арсеньева. Вось. І яшчэ дадам, што ў вёсцы Абольцы быў заснаваны адзін з першых касцёлаў на тэрыторыі сучаснай Беларусі каралём Ягайла у 1387 годзе. І Так зараз у вас гістарычныя мясціны там, і трэба наведаць. зараз мы там аднаўляем могілкі, якія разам з касцёлам былі зруйнаваны ў савецкія часы. Выдатна, дзякуй вялікі. Нагадайце сябе, калі ласка, яшчэ раз. Віталь. Віталь. Валаткевіч. Валаткевіч. Добра, Віталь, дзякуй вам вялікі. Поспехаў са святам вас. Ну, бачыце, якая у нас цудоўная была сустрэча, які малады чалавек, проста цуд. З такімі маладымі людзьмі сапраўды ўсё ж такі Беларусь не загіне. Ну, а з арганізатарамі, можа, і нешта такое магчыма, бо, ну, как-то марудна працягваецца падрыхтоўка да мерапрыемства, хаця я бачу, што вось уже там Андрэй Мельнікаў настройвае гітару, Зміцер Захарэвіч, барды беларускія, рыхтуюцца да спеву. Но мы вот пакуль не чуем гукаў гэтай гітару, то есть еще калонкі не працуюць. Я бачу в сініх камізэльках назіральнікаў ад, хутчэй за ўсё, ад «Вясны». Яны сочаць за парадкам тут на этом мерапрыемстве. Тут пакуль как бы і сачыць тут няма за што. За чым? О, вот пачалося. Гэта спадар Папкоў, намеснік старшыні КГП ВНФ. Мы наблізімся і паслухаем, што он кажа. Прысвечаны стагоддзю Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы сёння шануем нашых славутых дзядоў, якія 1918 годзе абвясцілі незалежнасць нашай Беларусі. Прачнулася наша культура, наша мова старажытная, якую стваралі, нараджалі і бераглі всі пакаленні беларусаў. І найбольш вядомая для нас разумовыя, культурныя здольнасці былі напрацаваны у Вялікім Княстве Літоўскім як пераемнасць нашай культуры і нашага народу. Нашы славутыя дзяды абвясцілі незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. І мы сталі пераемнікамі гэтай славутай падзеі. У 91 годзе, дзякуючы Беларускай Народнай Рэспубліцы, дзякуючы славутым нашым беларусам, аднавілася незалежная Беларусь. І вось гэтые свята мы сёння з вами святкуем. І пачынаем наша свята з гімна, прабачце, трэцяй уставной грамоты, прынятай 25 сакавіка. 1918 года. Зачытае сакратар кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ Алесь Чахольскі. Трэцяя устаўная грамата Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Год назад народы Беларусі разам з народамі Расіі скінулі ярмо расійскага царызму, які найцяжэй прыціснуў быў Беларусь, не пытаючись народу, укінуў наш край пажар вайны, якая чыста зруйнавала гарады і вёскі беларускія. Цяпер мы, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, скідаем з роднага краю апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, якое гвалтам накінулі расійскія цары на наш вольны і незалежны край. Ад гэтага часу Беларуская Народная Рэспубліка абвяшчаецца незалежную і вольнаю дзяржавай. Самы народы Беларусі у асобе свайго устаноўчага сойму пастановіць аб будучых дзяржаўных звязах Беларусі. На моцы гэтага трацяць сілу ўсе старыя дзяржаўныя звязі, якія далі магчымасці чужому ўраду падпісаць і за Беларусь трактат у Берасці, што забівае насмерць беларускі народ, дзелячы зямлю яго на часткі. На моцы гэтага урад Беларускай Народнай Рэспублікі мае ўвайсці ў адносіны з зацікаўленымі сторонамі, прапануючы ім перагледзець тую часціну берасцейскага тракта, якая датычыць Беларусі, і падпісаць міравую умову з усімі ваяваўшымі дзяржавамі. Беларуская Народная Рэспубліка павінна абняць усе землі, дзе жыве і мае лічбавую перавагу беларускі народ. Аласня, Магілёўшчыну, беларускія часці Міншчыны, Гродзеншчыны, Згародні, Беластока і іншыя, Віленшчыны, Віцебшчыны, Смаленшчыны, Чарнігаўшчыны і сумежныя часці суседніх губерняў, заселеныя беларусамі. Беларуская Народная Рэспубліка пацвярджае ўсе тыя правы і вольнасці грамадзян і народаў Беларусі, якія абвешчаны ўстаўной граматай ад 9 сакавіка 1918 года. Беларуская Народная Рэспубліка, абвяшчаючы аб незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, Рада яе пакладае свае надзеі на тое, што ўсе любячыя волю народы дапамогуць беларускаму народу у поўнай меры здзейсніць яго палітычна-дзяржаўныя ідэалы. Рада Беларускай Народнай Рэспублікі дадзена ў Менску беларускім 25 сакавіка 1918 года. Мы подходим, дождем измененного своего. И до воли, на бой все до одного, до того дня и силу белоруса. Хай почує вольный край, кожный край, и нам. Хай примусу і на бой. падходзім, годны крык яшчэ мацней. В жывых муках мы народзім жыццё рэспублікі сваёй. Жыццё рэспублікі сваёй. Жыве Беларусь! Ну, толькі што прагучаў гімн БНР, які пэўны час лічыўся гімнам дзяржаўным. І мы бачылі, што Уладзімір Юхо, Алесь Чахольскі, Сяргей Папкоў спявалі гэты гімн, ведалі словы яго. Які ўсё жыццё Ну і іншыя людзі сваё таксама. аддаў на шчасце Сяргей Папкоў Беларусі. працягвае прамовы. Зараз я набліжуся. Гэта дзякуючы яму у 1991 годзе яго светлы розум, яго культура, якою ён спажыў у нашай роднай Беларусі і спажыў усё, што напрацавалі нашы выдатныя продкі, это Зянон Пазняк. І яго, дзякуючы яму, мы сёння маем незалежную Беларусь і з надзеяй глядзім у будучыню. І зачытае прывітальны ліст Зянона Пазняка Алесь Чахольскі. Сяргей Папкоў, намеснік старшыні КГБ БНФ, перадаў мікрафон Беларусь Алесю Чахольскаму. навечна! Уважаемые спадары и спадарыні, дорогие земляки белорусы, прывіце віншаванні з нагоды 100-гадовага юбілею аб'яўлення незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта вельмі важная падзея у развіцці нашай нацыі. Яна пазначыла далейшы гістарычны шлях Беларусі. Сведчанне аб намерах утварэння дзяржавы і аб'яўлення яе незалежнасці гэта ёсць чыннік перамогі нацыянальнай ідэі. Нават калі б такая дзяржава не ажыццявілася, то сам факт яе запачаткавання сведчыць пра існаванне беларускай дзяржаватворнай нацыі. Гісторыя мае прыклады, калі народы змагаліся за сваю культуру пад чужынскім заборам, але не вызначыліся палітычна, не імкнуліся да незалежнасці. Марны лёс такіх грамадстваў. Беларусы тым часам змагаліся з акупантамі ўвесь час. Кожнае пакаленне, пачынаючы ад паўстання нашага слаўнага Андрэя Тадэвуша Касцюшкі і на працягу ўсяго 19 стагоддзя. Імкненне да волі было заўсёды. БНР узнікла не на пустым месцы, але як вынік доўгага змагання з Масквой за аднаўленне краіны і незалежнасці. І вось адбылося. У 1918 годзе настаў гэты час. Акт 25 сакавіка вызначыў дзяржаўную будучыню Беларусі, а значыцца і гістарычную жыццёвасць беларускай нацыянальнай супольнасці. Агонь самавызначэння і нацыянальнай волі, запалены беларускімі адраджэнцамі ў сакавіку 1918 года, гарэў увесь час, нягледзячы на акупацыі, забароны, рэпрэсіі і генацыд. І калі настала пара, беларусы зноў вярнуліся да сваіх каранёў і праз 73 гады дабудавалі незалежнасць сваёй дзяржавы. Без 25 сакавіка 1918 года не было б і 25 жніўня 1991. Сакавік – гэта грунт нашай дзяржаўнасці і нацыянальнага адраджэння. Шануйма гэтую дату як свята. Шануйма ідэі, ідэйныя заваёвы сакавіка, герб Пагоню і бел-чырвона-белы сцяг. Гімн краіны «Мы выйдзем шчыльнымі радамі» і дэмакратычны лад, дзяржаўнасць беларускай мовы і непадзельнасць айчыны. Мы, беларусы, маем вялікую будучыню, але толькі тады, калі ў душы будзе жыць сакавік і яго ідэалы, за якія нашыя тыхчасовыя палітыкі і адраджэнцы заплацілі сваімі жыццямі. Вечная слава змагарам за волю Беларусі! Слава айчыне! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! 24-25 касавіка 2018 года. Зянон Пазняк. Мы толькі што праслухалі заяву Зянона Пазняка, напісаную і дасланую сюды ў Беларусь з нагоды стагоддзя БНР. Сакавік гэта грунт беларускай дзяржаўнай незалежнасці, так мяркуе Зянон Пазняк. Будзе спяваць Чию заяву Андрэй Мельнікаў, зачытаў Алесь вядомы Чахольскі. ў Беларусі І вось спявак і пачынаецца бард, ўжо і якога музычная вы частка ўсе ведаеце, мерапрыемства. і мы Першым шануем яе адкрывае Андрэй всю Мельнікаў. нашу культуру, і Андрэй выдатны прадстаўнік нашай культуры беларускай. Калі ласка, спадар Андрэй. Працую за краіну радзімую жах. Вспомню вострую браму святую и вояков на грозных конях. У белой пене проносятся кони, рвутся, мкнутся и тяжко хрипять. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить, не стрымать. Стародавней литовской погони не разбить, не спынить. Андрэй спявае вядомую славутую песню пра пагоню, і яму хочацца падпяваць і самому ляскаць у ладоні. Вы летите, а за вами, пред вами годы. Вы за кем у погоню спешите, те шляхи ваши идут и куды. Мо яны Беларусь понеслись за твоими дядями. Вы можете громчей. Цябе адракліся, аддалі і аддалі ў палон, што забылі цябе, адракліся, аддалі і аддалі ў палон. Дзякую вам. Як вас завуць? Дзякую вам, Ігар. Ігар. Яшчэ будзем? Давайце далей. Не давайце чужынцамі быць, хай пачуюць сэрца начамі, аб радзімай старонцы паліць. Маці родная, маці краіна, не уцішыцца гэтакі боль. Ты прабач мне свайго сына, за цябе яму мерці дазволь. Всё лятуць, і лятуць тыя коні, срэбнай зброяй. Далёка грымяць. Старадаўняй літоўскай пагоні не разбіць. Не спыніць, не стрымаць старадаўняй літоўскай пагоні не спіць, не спыніць, не стрымаць. Дзякуй вам вялікі. Гэта Радыё Свабода. Мы вядзём тут наўпроставы рэпартаж з гэтай акцыі. Які ў вас настрой? Ну, выдатны. Святкуем ужо, даўно пачалі. Яшчэ была канферэнцыя па гэтаму выпадку. І вот адтуль усё і Вы там працягваецца. удзельнічалі? Так, таксама я даведаўся многа чаго на гэтай канферэнцыі. І што, напрыклад? Ну, напрыклад, даведаўся, што, аказваецца, урад дзейнічаў тады, што нават мы ўзялі грошай на украінскай дзяржавы 1,5 мільёна. Ну, і нас прынялі тады Фінляндыя, На адукацыю Прыбалты. прынялі, на адукацыю. Ведомстве, знешнія ведомствы, мы б нас, ну, многа чаго даведаліся. І далей, і працягваю даведвацца і далей, і сёння таксама. Ну. Дзякуй. Як вас завуць, можна? Сцяпан Паўловіч. Сцяпан, дзякуй вас. І са святам вас. Добра, дзякуй. Сцяпан Паўловіч, адзін з удзельнікаў мітынгу, канцэрту каля кінатэатра «Кіеў», які арганізоўвае, праводзіць КХП БНФ. А працягвае выступаць бард Андрэй Мельнікаў. Гэта, відаць, ужо ягоная песня. Нам не трэба кахання і ласкі, там няма ні турбот, ні клапот. Ты царэвіч чароўнае казкі, тая хмара, дыван, самалёт. Гэта Андрэй Мельнікаў, бард беларускі, які выступае вельмі часта на мерапрыемствах апазіцыйных і сваімі песнямі, сваёй грой, ну, падбадзёрвае людзей, натхняе іх на змаганне ў тым ліку. Як дзіця. Ну, мы чуем, што яго вітаюць яго. Спадар Папкоў, два слова скажыце, калі ласка, з якім вы настроем сустракаеце гэты стагоддзе? З вельмі зрушанай такой настроем, з надзеяй на перспектыву, што наша Беларусь будзе моцнай, прыгожай, разумнай. Вот з гэтай надзеяй мы і прыйшлі адсвяткаваць стагоддзе нашай Беларускай Народнай Рэспублікі. Прабачце, я пажартую. Мы тут памыліліся, сказалі 2018 год спачатку, так? Ну, гады бяруць сваё, да. Што-то мы забываем. Столькі гадоў змагаецеся. Марна ці не марна? Не. Вы ж Я вы бачу. ўжо, я памятаю вас дэпутатам Вярхоўнага Савета. Я бачу вынікі сваёй дзейнасці, конечно. Я гляжу ў перспектыву. Я ведаю законы прыроды. Я ведаю, што будзе Беларусь, адродзіцца наша культура, і мы будзем моцныя ў Еўропе нацыяй. Ужо нават на вёсках амаль не гавораць па-беларуску. Як гэты працэс спыніць? Убачыце, як прарасце, як праз асфальт праб'е, разбурыць асфальт. Наша Да, мы мова і бачылі ў культура. 90-х, у пачатку, у канцы Гэта 80-х, мы як бачылі ў прарастала. пачатку 90-х, тое самае адбудзецца. Будзе, да? Абавязкова. Ну ж у нас ёсць усё ў нашай прыродзе, ў нашай Я нядаўна генах. з сынам вось так і гаварыў, я яму даказваў, што будзе, пачнуць людзі зноў. Вы верыце ў гэта, так? Не то, што веру, я ведаю гэта. Ведаеце, да? Я ведаю, таму што я займаюся якраз вот этой глыбінёй нашай культуры, глыбінёй нашай самапрыроды. І я ведаю, як гэта прарвецца і як гэта будзе. Так што, будзем адзначаць яшчэ 200 годзе? Не, Гэта будзе ў бліжэйшыя Я кажу пра 200 годзе будзе адзначацца калісьці? Ну не то, Пра 100 год. тады ўжо нас будуць. Ну, нас не будут, другие наши дети Другие будут. Абавязкова. Внуки наши будуць з гонарам згадваць гэтыя часы таксама. Не забудуць гэта свята. Не, это будзе 25 сакавіка 1918 года будзе адным з галоўных святаў. На другім месцы будзе 25 жніўня 1991 года. І в гэтым наше жыццё. Это, як сказаў Зянон Пазняк, што гэта грунт нашай незалежнасці. Так, это наша будучыня. Добра, дзякую вам вялікі. Калі Яшчэ раз ласка. вас са святам. Гэта быў Сяргей Папкоў, намеснік старшыні КХП БНФ, партыі, якая арганізавала вось гэта мерапрыемства і зараз яго праводзіць. А тым часам Андрэй Мельнікаў працягвае свой выступ. У Музее истории белорусской литературы по улице Максима Богдановича, 13. В одной зале выстава, прысвечаная стагоддзю БНР, 8 картин засталося Алеся Цыркунова. Там было более, але калідор, які дае ўлада, ён такі ось. І колькі-то ралапаў 16 дзеячаў Беларускай Народнай Рэспублікі, нагадка пра гісторыю. Гэтых дзеячаў проста па музейнаму квітку можна сёння, заўтра яшчэ набываць. І сёння там з 14-16 буду таксама дзяжурыць, хто не можа вытрымаць тут, там буду спяваць таксама свае песні. У тым ліку і на вершы Алеся Змагара Яцэвіча, то есть Алеся Змагара старэйшага. Вот одна з гэтых песен. Это вот Андрей Мельников. Вот я, Андрей, паглядзі, ласка, вот это вот квіточак, які мне даў Андрей, пра тое мерапрыемства, якое ён анансаваў. Гэта ў музеі беларускай літаратуры у Троіцкім прадмесці адбываецца такая выстава, і там шмат цікавых дакументаў, карціны, всё прысвечана Беларускай Народнай Рэспубліцы. Яшчэ сёння і заўтра гэтая выстава працуе. Дзе пекныя кветкі, дзе ткуць паясы, дзе сонца і хмаркі смяюцца. Я сын таго Нарэшце вот она, дзяўчына, дадумалася падысці да музыкаў з бел-чырвона-белым сцягам. Вельмі прыгожа выглядае это. Дзе жніўныя песні з грудзей маладых звеняць дыяментамі шагаў. Дзе жніўныя песні з грудзей маладых звеняць дыяментамі шагаў. Я сын таго краю, А другі сцяг, які таксама наблізіўся да вот этой імправізаванай сцэны, трымае ў сваіх руках Ніна Багінская, вядомая актывістка, пенсіянерка, якая, ну, просто славутая ў Беларусі жанчына, якая год таму выходзіла з плакатам «Свабоду народу» да КГБ, не боялась того, что ее схопят, что ее покарают. Нина, добрый день, со святом вас. Это ваш день. Наш, народа нашего белорусского, ліцвінскага. Ён уже 100 год, гэта свята, але ж забароненае было. І саветамі забаронілі. І зараз русский мир не вельмі спрыяльна ставіцца да нашых нацыянальных святаў. Я Вы, калі святкуеце, вы помните, что есть и небяспека, так? Так, яна відавочна. Як можна хадзіць по праспекту, дзе амаль што няма нашых шыльдаў? Всё на мове замежнай суседкі Расіі, ну, яшчэ ангельскія сустракаюцца. Гэта абраза нам. Мы павінны адрадзіць. Спадарыня Ніна, прабачце мне, а можна паглядзець у вас вот за спиной, что у вас тут написано? Зноў «Свабоду народу». Вось. А чаму вы написали это на паліто? Бо гэтыя плакаты папяровыя улада ўвесь час рве. Это то, что вы трымалі тады, Я да? трымаю, выхожу, я лічу, гэта лозунг добрый, это лозунг наш, нават паэтычны. То бок вы так вот зараз і ходзіце з гэтым паліто? Вот теперь я буду ходить. І заўтра прыйду з гэтым паліто. Я ўжо прышыла, каб яны не абдзіралі. Ну, бачыце, могуць і паліто абадраць. Ужо што Бог дасць. Але чаго? Мы на сваёй зямлі, чаго нам баяцца, праўда? І тое, што стварылі бацькі БНР 100 год таму, так мы павінны падтрымаць і адрадзіць врэшце рэшт. Бо я не бачу волі, я не бачу свабоды в нашай дзяржаве. Мова затоптана, культура таксама канае, эканоміка. Хтось тут купляе нашу зямлю і прыватызуе. Замежныя людзі, алігархі расійскія, ім сваёй зямлі мала і пнуцца нашу зямлю загрызці. І таму я лічу, што гэта не толькі свята, гэта яшчэ акт барацьбы за сваю праўду, за сваю волю, за сваю дзяржаву, за сваю нацыю, за свой народ. А як, на вашу думку, эта барацьба мусіць весціся? Якімі сродкамі, хто мусіць это рабіць? Выходить на агульныя акцыі, не баяцца перадусім. Цяпер усё ж То бок пратэставаць супраць пэўных праблем, да, дамагацца вырашэння этих праблем. Як вот тыя ж бояться, не бояться. И по Конституции все это дозволено. А то, что робяць наши силовики, милиция, смаўчанне прокуратуры и с дапамогай судоў, это гвалт. И супраць этого мы павінны увесь час вести барацьбу. А як мы можем вести? Вот выйти на акции, сказать гэтую праўду, выйти со своими стягами национальными, казаць на сваёй мове. Меня абражае, что мова наша амаль што сканала. Идем по проспекту, шыльдаў няма на нашай роднай І не мове. гучыць, так. І не гучыць, народ адвучаны. А чаму народ адвучаны? Бо за мову улада под кіраўніцтвам Лукашенко нам всем навесила адмоўную шыльду, што вось гэта і БНФовцы. А што дрэннага БНФ? Беларускі народны фронт пачынал адраджэнне ад уціску СССР у 88 годзе. Да, я памятаю это. Спадарыня Ніна, вот недавно было свята у вас власнае. Я быў сведкам, як вам уручылі медаль ганаровую. Нагадайце эту падзею, і як вы да этого ставіцеся? Это вас, ну, задаволіла, это вот вас нечто натхніла, ці, ну, эпізод? Медаль Сергея Ханжанкова. Да, праваабаронцы беларускага. Гэта дысідэнт так званы. Але я лічу гэта барацьбіт за нацыянальную нашу дзяржаву, калі ён был у шэрагах маладзёвага руха у 60-х годах, калі моладзь хацела слухаць праўду, а праўду ў савецкам СМИ, по радыё, по телевизору, в газетах моладзь не могла даведацца, толькі праз дзяржаўныя замежныя радыёстанцыі. І вось Сергей надумаў гэтыя радыёстанцыі Я ведаю. слухаць. Так, ну, я про медаль. Вот вас задаволіла то, что вам дастаткова этого задаволення, что, ну, дали вам медаль? Ці чаго вы дамагаецеся? Я спокойно, Для сябе. ну, асабіста я спокойно отношусь до медалей. Вы не за медалі выходите? Я не выхожу за медалей. Гэта сябры так вырашылі. Ёсць медалі — добра, а няма — так няма. Так, А я дзе, не чаго вы выходите? Я не ухожу из нагороды, я ухожу из-за того, что не хочу, каб наш народ загінуў в чарговай вайне на мяжы с Российской империей. Бо при маёй памяти в маладосці маладых людзей з дзяржавы нашай, Беларусі, Советской Беларусі, вывозили на мяжу расійскіх спецслужбы, вайскоўцы, і яны павінны былі абараніць Российскую империю, Советскую Российскую империю на межах Афганистана, в Камбоджи, во Вьетнаме. И сюды, на мою родиму, приходили цинковые труны. И я не хочу, как мой сын, как мой внук и мой правнук загінуў в этих бесконечных фашистовских, я лічу, нахабных войнах Российской империи. И тому я выхожу. Добра. Спадарыня Ніна, дзякую вам вялікі. Я захапляюся просто вами. Этаю. Это Ніна Багінская, славутая, легендарная ўжо в Беларусі актывістка, якая змагаецца. Пэўна, і адна будзе змагацца, калі нікога не застанецца. Тым часам у нас зноў перайшлі да часткі прамоў. Зяноном Пазняком. Зноў згадваюць Зянона Пазняка. В 1991 годзе былі яго паплечнікі. Гэта апазіцыя Беларускага народнага фронту в Верховном Совете. Было не шмат депутатов оппозиции. 28 сябров. И тут у нас присутничают некаторыя з гэтых сябраў. Але мы памятаем усіх, і не толькі памятаем, шануем. Яны сёння працуюць на нашу Беларусь, працягваюць ужываць наш кого мы отправили як делегата з Беларусі на святкаванне 25 сакавіка у Нью-Йорк. Ён будзе там прамаўляць пра нашу Беларусь. Каб і там все, что напрацавана было бацькамі беларускае, і ён далучыўся да фронта, да змагання за нашу Беларусь. І мы шануем усіх. І быў такі дэпутацкі клуб, які дапамагаў ствараць Беларусь. Галоўным святам жыцця. За Беларусь. Мы гэта зрабілі. І ўжо праз 3 дні, которым камуністам всё хотелось назад вернуть, уже немагчыма было, потому что трэба было 2/3, каб адмяніць. Это конституцыйная силу декларации об незалежности, якую надали конституцыйную силу. И, конечно, великая повага это удельникам и сябрам дэмакратычнага клубу, якія аб'ядналіся з апазіцыяй Беларускага народнага фронту. І зрабілі неабходную справу. Я зараз хачу даць слова выдатнаму лідару рабочага руха, сябру Беларускага народнага фронту і актыўнага удзельніка гэтай Зараз да мікрафону падзеі выйдзе Антончык. Сяргею Сяргей Антончык, будзь ласка. Паважаныя сябры, віншую вас з вялікім святам. Мы дажылі да гэтага свята, нам пашанцавала, што мы жывём у гэты момант. І заўтра, і ўвесь год будзе працягвацца гэтыя святы. І ўсе мы прычыніліся да таго, што мы жывём у вольнай, у незалежнай краіне Рэспублікі Беларусь. Я жыву на паўднёвым захадзе. Перад маім домам стаяць вельмі вялікія дрэвы. І на гэтым дрэве кожную весну птушкі пачынаюць віць гнёзды. І я назіраю за такім малюнкам, калі птушкі, якія не маюць рук, клювамі носяць па адной галінцы і в'юць гэтыя гнёзды. Я бачу акно, якім дзіўным чынам відно, як калі-нікалі бура разбурае іх гнёзда. Як калі-нікалі на гэты гнёзды налетаюць нейкія чужыя птушкі, якія хочуць забраць гэта гняздо. А яны ўсё роўна кожны год, кожную весну пачынаюць зноў сваю святую працу. Але што птушкі? Кожны чалавек марыць пра тое, што яго будзе свой дом. Тут стаяць розныя людзі, нашы сябры, нашы прыхільнікі. Але што людзі? Кожны народ заўжды мара пра свой дом. І калі такіх людзей шмат, калі цэлае пакаленне змагаецца за гэты дом, то утвараецца тое, пра што рэдка кажуць, утвараецца сакральная прастора. І гэта прастора з'яўляецца ў розным часе, ў розным месцы. І яна абуджае архетыпы чалавека. І з'яўляюцца змагары, і цэлае пакаленне людзей пачынаюць зноў будаваць свой дом. Такую сакральную прастору утварылі айцы БНР. Глядзіце, гэта краіна прабыла вельмі не шмат. Але чаму яго так баяцца? Чаму, як чорт ладана, баяцца ўсе ворагі беларускай краіны? Таму што яны разумеюць, што гэта ёсць сакральная прастора. Я вярну вас, то есть зараз у новейшую гісторыю. У Верховном Совете нас было ўсяго 27 чалавек, а было 360 дэпутатаў. На вуліцах нас падтрымлівалі нашы сябры з Беларускага народнага фронта, хай іх было 10 тысяч, 20 тысяч, але была краіна 10 мільёнаў. Якім чынам гэтай вялікай групы людзей удалося дамагчыся гэтай незалежнасці? Таму што мы дзейнічалі, і многія пра гэта не разумеюць, у гэтай сакральнай прасторы. І з намі былі тысячи, сотні, мільёны людзей, якія паклалі і жыцці, і свае сем'і, і сябе саміх у гэта змаганне. А што адбылось потым? Узгадайце, у Верховны Совет 13 скліканій не папаў ні адзін прадстаўнік гэтай сакральнай прасторы, ні адзін чалавек нацыянальна свядомы. І было ўсё згублена. І наступны Верховны Совет згубіў усё, што было, акрамя ўсё, добра, што засталася краіна. Чаму так адбылося? Хаця там, у тым Верховным Совете, іх было больш людзей, якія маглі перамагчы от тых, хто быў у гэты момант пры ўладзе. Таму што яны адрынулі гэту сакральную прастору. Яны ўзялі іншую матрыцу, матрыцу номенклатуры, які заўжды заканчваецца расійскім светам, і яны прайгралі. Да чаго я так кажу? Я кажу, што не лічыце, колькі нас, не звяртайце, сколькі людзей стаіць тут і сколькі можа падысці зараз. Наша моц не ў колькасці, наша моц у тым, што мы пасягаем на падмурку сакральных прастораў. Мы, за намі стаіць энергія тысячаў людзей, самых лепшых, самых бліскучых, самых моцных. І ў гэтым наша сіла. Таму я вас віншую з тым, што разам усе мы дамагліся нашага дома. Кожнаму пакаленню прыйдзецца змагацца за гэты дом. Кожнаму пакаленню, як гэтым птушкам на дрэве, трэба будзе даказваць, што яны маюць права на сваё жытло. І я думаю і веру ў тое, што Беларусь будзе жыць назаўсёды, таму што ёсць айцы БНР, ёсць тыя людзі, якія ўтваралі Вялікае Княства Літоўскае, тыя людзі, якія жывуць і зараз побач з намі. І апошняе, я хацеў бы нагадаць вам, вы можаце задаць пытанне, а дзе гэта сакральная прастора, як яе адчуць? Калісьці я запрасіў Зянона Пазняка, мы з ім паехалі на Лагойшчыну, у лес. І мы хадзілі, гулялі, і я яго, як бы, такое супадзенне прывёў на месца, дзе калісьці стаяў дом у лесе. Там жыў чалавек, якога раскулачылі, выкінулі бальшавікі. І гэта дом, зарос дом уже зруйнаваўся зямлёй, просто лес, нічога не было. І вот мы ідзем, а Зянон кажа: «Сяргей, тут, відаць, жыў чалавек». Я кажу: «А, Зянон Станіслававіч, адкуль вы гэта ўбачылі? Тут же няма ні падмуркаў, ні дамоў, нічога няма, просто лес». А он кажа: «Цяпло тут іншае, цяпло ідзе». І разумееце, вот гэта цяпло нашых айцоў БНР, нашай сакральнай прасторы нас усё жыццё будзе саграваць і песціць. Жыве Беларусь! Гэта быў Сяргей Антончык, былы дэпутат Вярхоўнага Савету, таго Вярхоўнага Савета, які прыняў дэкларацыю аб незалежнасці. А Сяргей Антончык — адзін з лідараў працоўнага рабочага руху ў 90-х годах, аўтар вядомага славутага антыкарупцыйнага даклада, які спрычыніўся да вялікіх зменаў у Беларусі. Наша партыя таксама запачаткавала гэтую з'яву, і мы зараз займаемся зборам, ахвяраваннем на ўсталяванне памятнага знака «Камень». Значит, мы подали заявку ў Менгарвыканкам на ўсталяванне гэтага памятнага знака да стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі каля тэатра Янкі Купалы у скверы. І мы зараз праходзім пэўныя юрыдычныя працэдуры. Паралельна Алесь Сакольскі робіць такую заяву. Мы зараз з вамі падойдзем да мастака Аляксея Марачкіна і распытаем яго. Спадар Аляксей, са святам вас! Радыё Свабода, з Днём Незалежнасці. А вот толькі што прагучала аб'ява пра будучае усталяванне помніку, мемарыяльнага знаку. Мемарыяльнага знаку. Да, што вы пра гэта ведаеце? Ну, я, акрамя ўсяго, вот, ідэю гэтага Зянона Станіслававіча, я яго ўспрыняў вельмі пазітыўна і станоўча. Гэта яго ідэя, так? Так, да. І ён мне менавіта даручыў, каб я зрабіў праект. А вы зрабілі праект? Да. І фактычна праект зроблены, і ідзе зараз праца «Беларусь навечна». Там будзе напісана «Беларусь навечна». Да, это вельмі важна. Это вельмі важна, потому что ўжо у Лідзе адкрылі, Такі, да, вот, але наш камень будет крышку иначе, але словы одни и те же. Это, я думаю, что десятки таких павінна быць каменёў, такіх знакаў. Там пагоня будзе? Да, пагоня абавязкова, і слова «Беларусь навечна», 100 год БНР. А што вам вядома, як улады ставяцца да гэтай ідэі? Ну, цяжка сказаць, яшчэ мы адказу, менавіта КХП дала заявку, каб усталяваць гэты знак каля тэатра Янкі Купалы, а яшчэ адказу у нас няма, хаця яны як бы чакаюць ці ўжо чтобы далі экспертызу на важнасць гэтай падзеі стагоддзя БНР Акадэмія навук. Ну, то Акадэмія навук дала ўжо сваю экспертызу і выдала кніжку на эту тэму, поэтому хто яго ведае, як оно будзе. Але як бы там ни было, мы знойдзем месца, дзе усталяваць. На вот такое, на прыватнай сядзібе. То бок камень будзе ў любым выпадку зроблены, Конечно, так? конечно, да. Ідзе праца. Ну, я ведаю, што вот этот вот сквер каля тэатра Купалаўскага мяркуецца, да? У якім месцы менавіта? Ну, Глядзелі? там, калі будзе дазвол, то месца знойдзецца, потому что все связано с камунікацыямі внутренними и так далее, и так далее. Потому что это серьезная справа. Чаму менавіта там? Там побач адміністрацыя прэзідэнта, там такое месца Ну, рызыкоўнае. Такое, ну як там першы, Сімвалічнае? Да, сімвалічнае, потому что першы у з'езд там тэатры. у тэатры праходзіў. Вот. И это гістарычнае месца, звязанае как раз з Беларускай Народнай Рэспублікай. Так что это было самае лепшае месца, мы лічым. Магло быць і на пляцы Волі, урэшце рэшт. Ну, але все залежыць ад улады. А калі арганізатарам прапануюць какую-нибудь пляцоўку, ну, где-нибудь на юго-западе, пагадзіцеся? Не ведаю я, не ведаю я. Яны могуць прапанаваць і на Бангалоры. Так что я думаю, что мы не пагодзімся. Ці дарагое это задавальненне, вот такі Ну, камень? конечно, выдаткі, Колькі ён каштуе? выдаткі Я ведаю, будуць. што абвешчаны збор сродкаў. Выдаткі будуць, але людзі добраахвотна, так сказать, дапамагаюць нам, потому что трэба тут і за працу, і скульптуру, которая Ну, відаць, ёсць такі імпэт людзей, жаданне Ёсць, дапамагчы. ёсць, да, Бо вот эту ёсць. памятную дошку сабралі за некалькі дзён літаральна. Уже і мы збіраем. І нармальна ідзе збор, нармальны. Так што я думаю, мы рэалізуем. Наогул, конечно, гэты год трэба аб'явіць годам стагоддзя БНР, а не годам малой радзімы, вялікай, малой. У нас радзіма одна, і год стагоддзя БНР. Это вельмі важно. Ну, кожны з нас. А годам малой радзімы уже абвешчаны дзяржавай, так? Ну так, это, а мы обещаем год стагоддзя БНР. І Дзякую. якраз гэтым каменем, гэтым знакам. А я ведаю, вы адзін з сябраў аргкамітэту па святкаванні Ну, так, стагоддзя БНР. Так, да, ну. Вы за это нейкія грошы атрымліваеце? Ого, вялікія грошы, і даляры мы, еўры мы, смешна это нават. Мы все робім. Это толькі ад Да, душы, все так? ад душы робім, да. Все А вы як толькі ад душы. мастак, вось пэўную працу робіце таксама бясплатна? Ну, конечно, безумоўна. Справа ў тым, што 4 красавіка у нас в Палацы мастацтва запланавана, і я так спадзяюся, што адбудзецца выстава, прысвечаная стагоддзю БНР. І 4 красавіка. Да, это вельмі важная будет выстава. Я думаю, што атрымаецца. Сам я рыхтую аж чатыры працы. Уже зроблена фактычна. Ну, выдатна, выдатна. Ну, Дзякую вам і дзякую. сілаў вам для выканання вашых задумаў творчых і да этой грамадскай працы таксама поспеху. Гэта быў Алексей Марачкін, прабачце, Алексей Марачкін, вядомы беларускі мастак, які вельмі шмат робіць для адраджэння дзяржаўнай незалежнасці. Так, ну тут працягваюцца выступы, потым будуць яшчэ канцэрты, выступы спевакоў, канцэрт будзе працягвацца. Ну, а мы, відаць, уже будзем заканчивать наш рэпартаж. Так, да, я вот хочу. Так, да, сёння вечарам, нагадваю вам, што сёння вечарам яшчэ запланаваны шэраг мерапрыемстваў, у тым ліку будзе канцэрт Вольскага Лявона, вядомага славутага беларускага музыканта, і Радыё Свабода будзе рабіць стрым, ну, то есть рэпартаж з гэтага мерапрыемства, можна будзе паслухаць наўпрост праз інтэрнэт, таму мы запрашаем вас да этого далучыцца. Ну, а самі мы заканчиваем нашу імпрэзу, наш рэпартаж, імпрэза працягваецца, прабачце. Мы бачым тут людзей уже больше не становится, это каля 200 чалавек, але вот як сказаў спадар Папкоў, не лічыце, не, спадар Антончык, што не лічыце, колькі нас. Галоўнае, што якая ідэя за людзьмі, якія тут сабраліся. А тут ідэя — это незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, стагоддзе якой вось сёння і заўтра будзе адзначацца ў Беларусі, адзначаецца ўжо. Мы былі на мерапрыемстве. На мітынгу, канцэрце, які арганізавала партыя КХП БНФ. Вось это такі пралог тых шматлікіх мерапрыемстваў. І будзем завтра таксама рэпартажы весці з пляцовак у Менску, ад опернага тэатра, ад іншых пляцовак, дзе свята будзе таксама працягвацца. Яшчэ раз вас са святам незалежнасці. Это былі Алег Груздзіловіч, Андрэй Рабчык был аператарам на этом мерапрыемстве. І ну, мы заканчиваем. Да пабачэння, сачыце за намі у інтэрнэце. Сапраўды вялікі сябра нашай Беларусі. Цяпер вечны вобраз. L'immagine eterna. Nella mia vita ho viaggiato tanto nella Bielorussia. Adesso lei è nel mio cuore, lei è nei miei occhi e nell'anima mia. Sto navigando alla Bielorussia nel mare infinito.